Le 8 mars kuri Hotel Cap de la Tanganyika tuzoba turi kumwe na Mbilia Bel, muramuzi, mama wa kiuno, eh? Si bintu lakini hawezi shinda la noma, eh, tutapambana, tuko pale rero. Tuzomwakira neza. Je ndibaza nzoba kuri aéroport cyangwa muri conférence de presse, tuzoba turi kumwe. Iyacu ni atari na climatiseur twashizeko, muratubabarira la noma. Urumva, tuzomwakira neza kandi ndabakunda cyane. Ego, muzoze muri benshi le 8 mars, murabe performance nige nyene, eh, sauti kiuno kiko pale pale, si bintu la ha, mubibona gute? Umunsi wa le 8 mars icyo nzokora, kwanza ndumugore mfise abana babiri. Icyo nzokora, ndibaza nzogumana n'abana muhira mu kanya. Peut-être ndashobora kuja n'abandi bagore, murazi imisi yose ari fête y'abagore kuri stade, sinzi aho bazobikorera. Ku mugoroba naho nyene dutangure rero kukatika, kuririmba, kubanjuka, kubera ni umunsi w'iwacu, nta mugabo azoza ipembeni, kubera umunsi aje ipembeni murabizi ni pupupupu, biba biheze umunsi w'iwacu, yeah.